Hay un sonido en el fondo del océano, tan fuerte, tan extraño, que fue captado por micrófonos a más de 5.000 kilómetros de distancia. Lo llaman The Bloop, y hasta hoy, nadie sabe exactamente qué lo provocó. En 1997, la NOAA, la Administración Nacional Oceánica y Atmosférica de Estados Unidos, registró un sonido bajo, profundo, y tan potente que no se parecía a ningún otro conocido. Al principio, muchos científicos pensaron que era un animal marino gigante, quizá una criatura aún no descubierta en las profundidades más oscuras del planeta. Pero aquí está lo inquietante. Para generar un sonido tan poderoso, el ser tendría que ser varias veces más grande que una ballena azul, el animal más grande que ha existido. Sin embargo, nunca se encontró evidencia visual, ni restos, ni movimiento en el radar. Años después, algunos afirmaron que era el sonido del hielo fracturándose en la Antártida. Pero el misterio persiste, porque el patrón del sonido no coincide con el de un iceberg, ni con ningún fenómeno geológico conocido. El océano guarda secretos que la ciencia apenas empieza a rozar. Solo hemos explorado menos del 5% de su inmensidad. Así que, tal vez, allá abajo, en la oscuridad absoluta, algo nos observa, y cada tanto, nos deja escuchar su voz.